Voice Box tabweranso ndi mawu a bambo Andrew Masauko Banda. Andrew Masauko Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe lija la Malawi First, the People First. Andrew Masauko Banda amalankhulapo pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi audio yawo lero, iwowa ndithu akufuna kungolankhulapo pamene ndithu dziko la Malawi likuyendera pansi pa ulamuliro wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Iwowanso akhudzapo pa nkhani yosatolerana pa nkhani zachipembedzo, kapena pa Chingerezi kunena kuti religious intolerance. Tikudziwa kuti mbuyomo kwafika nkhani kuti ndithu sistere wa mpingo wa Katolika anamenyedwa ndi kuchitidwa chipongwe m'boma la Zomba. Ndiye Andrew Masauko Banda angofuna kulankhulapo nkhani imeneyi, kudzudzula mchitidwe umene, kuti tonse ndife Amalawi ndipo kuno ku Malawi aliyense ali ndi ufulu opembedza chipembedzo chimene iye amafuna. Kupitiriza apo, Andrew Masauko Banda akufunanso kulankhula ndi Ben Longwe kuti asiye kulimbana ndi a Bon Kalindo, chifukwa chakuti iwowa sakulimbana ndi munthu koma kuti akufuna kuti dziko lino la Malawi lipite patsogolo. Ndiye ngati akufuna kuti dziko lino lipite patsogolo, a Ben Longwe akuchenjezedwa kuti asiye kulimbana ndi a Bon Kalindo, chifukwa chakuti izizizi sizipindulira wina aliyense. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti kodi bambo Andrew Masauko Banda abwera ndi zotani mu audio yawo ya lero pa 16 April 2024. Ife pa Nyasa Voice Box timakunyadirani amene mmatitsatira, ndipo cha ife pano ndikulimbikitsa kuti Amalawi tithe kumakambirana nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuti dziko lathu la Malawi lipite patsogolo. Ife pano sitimaona mbali, sife achipani, ndipo ngati muli ndi ma audio anu, chonde mutipeze ku inbox kwathu. Ngati mukufuna kupereka uthenga wanu kwa Amalawi, ife pano tidzakupangani support ndipo tidzakupasani platform kuti nanunso muthe kukamba za kukhosi kwanu pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Tikumapita, tipemphani kuti muyike maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akamba Andrew Masauko Banda inu mukugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Koma chonde tiye tikhala anthu aulemu, pakuti tonse ndife Amalawi ndipo nzeru za munthu sizimachepa, chifukwa aliyense ali ndi nzeru zimene zikutipititsa dziko la Malawi patsogolo. Tiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Moni, moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili. Tadzuka bwanji tonse? Tadzuka bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine vice president wa bungwe lija, kapena kuti pressure group ija yokondedwa ya Malawi First, the People First. Amalawi anzanga, ndabwera mmawa uno kufuna kulankhulapo kumbali yanga ndi mmene zinthu ndikuzionera, komanso kufuna kufotokozerana choona chimene chilipo mmoyo uno. Amalawi anzanga, mdziko muno moyo uno sukukoma ayi. Sukukoma chifukwa choti pang'ono ndi pang'ono boma la Tonse Alliance lachikhazikitsa kuona kuti system imene akutsatira ndi system yabwino. Nkumati, "Comrade Masauko, mufuna kutanthauza chani?" Chimene ndikufuna kutanthauza nchonena kuti Malawi Congress Party yachita capture judiciary, Malawi Congress Party yachita capture parliament, Malawi Congress Party yachita capture police, Malawi Congress Party yachita capture MDF, Malawi Defense Force, yachita capture media, kuti nyumba zonse zolutsa mawu zisaulutse zoona komanso zisaulutse chenicheni chimene chili pa ground, chifukwa choti iwowo akuopseza mosemo. Chomvetsa chisoni nchonena kuti nduna zimene zidasankhidwa, ngati nduna yoona zachitetezo a Ken Zikhale Ng'oma, nduna yoona za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda, ndi ena onse amene akudzitenga kuti iwowo ni mashasha, mutu mwawo achikhazikitsa kunena kuti dziko la Malawi likuyenda bwino chifukwa choti iwowo zinthu zawo zikuwayendera bwino. Ndiye chifukwa cha chimenechi akufuna kuyika mantha mwa Amalawi. Chabwino, izo zinatheka chifukwa chonena kuti, tinganene kuti zinatheka chifukwa mukaonetsetsa inu muona kuti judiciary yathu, kwa nthawi yoyamba pamene takhala tikuona mapurezidenti akulumbiritsidwa, sitinaonepo chimdipiti cha majaji chikupita kukachemeredwa pa ground imene kukachitika malumbiritso a president, anthu nkumachemerera, "Ah, majaji awo, achamuna awa, dziko lonse lagwedezeka." Zidangoonekeratu kunena kuti kulowa kwa boma ili pa mpando, kulowa kwa Achakwera pa mpando, kunali ndi zina zake zosachita bwino kuseliko. Chabwino, zikadakhala kuti zidatero, dziko nkumayenda bwino. Osati mmene ikuyendera panomu, tikanati kuti Ambuye alemekezeke. Koma zidaoneka ngati zinthu zenizeni pamene zimachitika zonse. Pambuyo pake lero ndi mmene tikunenamu kuti achita capture chilichonse, system iliyonse. Akadati achite capture system iliyonse imene akupangira, apangiramu zinthu nkumayenda mosonyeza kuti dziko likuyenda bwino, zikanakhala zinthu zomveka. Koma chomvetsa chisoni nchoti ngakhale ndi mavuto tochepa tomwe, boma ili likulephera kuthetsa chilichonse. Chimodzimodzi kunena kuti ili ngati mene matenda amavutira a HIV mthupi, akakhala kuti akhazikika amabadwitsa nthenda ya AIDS. Ndi chimene dziko la Malawi lilili. Dziko lathu la Malawi linaloweredwa ndi kavairasi kotchedwa HIV, kamene padali panopa dzikoli lafika poti layamba kudwala AIDS. Nthenda iliyonse imene ingalowe mu dziko muno ikukhala kuti basi, dziko likugwa pasi. Mmene imafokera thupi likakhala kuti tizilombo tachuluka, ndiye ikufowoketsa thupi. Thupi kungodwala chifuwa, ndiye kuti munthu wagona pasi. Mutu, munthu wagona pasi. M'mimba, munthu wagona. Chilichonse chimangolowa chipulikiti. Ndi mmene dziko la Malawi lilili lero. Dziko la Malawi lero thupi lonse laphwasuka chifukwa choti mutu umene ali Chakwera, thupi limene lili boma, cabinet ni president ni nduna zake, akuoneka kuti osewa alowedwa ndi matekenya, alowedwa ndi kachilombo. Ndiye chilichonse kubwera ka disaster kochepa, madzi kumangoja, anthu akudandaula madzi, kuti angotenga chabwino ka aid kena kake kokhudzana ndi ufa, nyemba, kaya ndi shuga, kuwapatsa anthu amene amakhala m'manyumba awo, ndalama zimene anasunga kuti agula chakudya adzidya, ndalama zija asamuka nkupita makalipirira malendi. Akusamuka m'manyumba mwawo chifukwa chothawa madzi nkumakalipira malendi, ndalama imene akanamadya. Pano imene tunena muno, anthu akukhala osadya chifukwa choti ndalama alibe. Koma boma kukanika, DoDMA kukanika kuti angopanga initiative yoti abwere kumangochi kwa anthu amene akhudzidwa ndi madzi. Nkomwe nkomwenso ndi anthu ochepa, kumalombe uje, kumalembo uko, kuyenda mbali mwa nyanjamo, kufika mwa Mtalimanja, Mapira, kufika mwa Mwanyama, ndikungopereka ndithu thumba, thumba, thumba la ufa aliyense amene wakhudzidwa, nyemba, shuga, kuwapatsa anthu aja. Koma zikuoneka ngati kuti zinthu zosatheka. Chikhaleni maboma ambuyomo akhala akuchita mavuto ngati amene, kuposanso mavuto ngati awa, kumathandiza anthu. Tinaonapo ife boma la DPP likutumiza mabasi, kutumiza ku South Africa, kukapachira anthu ku South Africa, kuwabweretsa ku Malawi kuno, xenophobia itavuta ku South Africa. Koma nthawi imeneyi amene amachita zimene zija nkuti namondwenso atachitanso ku Malawi kuno, anthu akuthandizidwa up and down. Ndipo a World Food Program, WFP, takhala tikuiona ikugawa yokha direct, osati zachinyengo zimene zikuchitika lero, kunena kuti ndalama za boma zimene zimayikidwa za DoDMA kudyedwa, kuona kuti ndalama zimene jeni a FWP anayenera, WFP amene anayenera kugawa okha zinthu, nkuwaza ti atipatseni ife tizigawa. Akamayenda nawo ufa uja, ndikumachitanso chilungamo chake chophwanyika chomasankha anthu amene sali ndi njala nkumagawira zinthu. Chilungamo chikuchepa kwambiri. Ndikulankhula izi poyang'anira ndi mmene zinthu zilili. Ife ngati a pressure group ya Malawi First sitifuna kulankhula zinthu zopanda umboni. Zimene tikulankhula apapazi, zimene ndikunena apapazi, ndi zoona. Timafuna kukupemphani inu a Malawi Congress Party, ngakhale muli oti ngakhale kukupemphani mumaona ngati anthu akukuzondani kapena kufuna udindo wanu, tikuwuzeni kunena zoona kuti ife a Malawi First, mutinena kuti mwina malankhulidwe athu tikuyima limodzi ndi chipani china chake, kaya mutitchula cha UDF, kaya cha DPP, kaya cha Ford, titchuleni, chifukwa zipani zimenezo zikudana ndi zimene inu mukuchita. Nchifukwa chake ife mukutiyika kumeneko, nchifukwa choti ife tikulankhula zimene iwo akulankhula. Ndiye wonse amene amalankhula zinthu zofanana zimatanthauza kuti ndi amodzi, koma cholinga chenicheni si chimenecho, chifukwa ife tilibe makaka. Chimene tikukozani ife ndi choona. Ife tilibe makaka azipani ayi, koma zimene tikulankhula ife ndi zimene Amalawi otsutsa boma, Amalawi olamula boma akulira nazo. Choncho abale, tikuwuzeni unena kuti boma ili silofunika kuti tilisungebe. Kodi tilisungiranji bomali pamene ife tinaliyesa mamunayu, tindamulandira mnyumba muno, m'banja muno, banja la Malawi, kuti ife mwina akhala bambo athu? Koma chotsatira chake chikuoneka kuti tinalowetsa chiumba mnyumba. Tinalowetsa gojo mnyumba. Palibe chifukwa choti akhalire, chifukwa ife chimene tikufuna ife nkuti Malawi adzipita kutsogolo. Chimene tikufuna ife, fuko lathu lidzikula, koma m'malo mwake mukuona inu, fuko lathu silikukula. Wadzaza ndi umphawi, wadzaza ndi umasiye. Nchimodzimodzi kuti ifeyo, mayi Malawi wakwatidwa ndi bambo osatha kusamala ana owapeza. Kunena kwa Longwe, tichite quote ukuja ni audio yake imene adatulutsa Longwe chaka china. Ananena kuti kukhala, kupitiliza kukhala ndi President Chakwera nchimodzimodzi kuti tikupitiliza kukhala ndi bambo amene ali gojo, bambo osatha kusamala ana owapeza. Ayi, alongwe mudalankhula. Lero tiyamikire kuti pamene ndachita quote mawu a Alongwe, ndinenenso ichi: munthu amadziwika chimene iye ali, munthu amadziwika umunthu wake kapena dignity yake ndi zochita zake, malankhulidwe ake ndi mayendedwe ake. Alongwe aoneka kuti chikhalidwe chawo, munthu wawo ndi mayendedwe awo, umunthu weniweni palibe. Pamene iwo adalankhula momatchula maphunzo, kutchula zonse zobisika, kuwatukwana mayi Yolamu, mayi Inspector John Yolamu, kulankhula zinthu zosayenera kwa onse, achimwendo, ankaka, President Achakwera, aliyense, mpaka majaji kutukwana, kufuna kumemeza anthu kuti aphe ife, zidatengera ife amene tinali pa ground sitidachite zimenezi. Chotsatira chake anapanga udani ndi ife, chifukwa ife sitinafune kuchita zimene iwo Alongwe ankanena, kunena kuti ife timemeze anthu kuti tikachite zisokonezo, tikamayenda mademo athu sitikuchita ijeni, sitikuwononga, tiphwanye magalimoto, tikaotche makhoti, zimene ife ku meeting tidatsutsana nawo kwambiri, ndipo takhala tikutsutsana nawo. Chimene iwo adapanga kunena kuti asiyane ndi ife. Lero ndi zoseketsa kwambiri kuona kuti Alongwe lero angabwere mdziko muno manja ali nkhosi, atathawa kufuna kuphedwa ku South Africa pamene amagona ndi mkazi wamwini, komanso akuchita zinthu zosalongosoka pamene hachi idawatidzimula pachifuwa ndi theche thechetu, nkubwera kuno akudwala mdzina loti aperekeza maliro a munthu wina. Anangoti, "Ambuye lemekezekani, mpeze kokalowera ku Malawi." Kufika kuno akulankhula zinthu zakuchigayo, kwadzaza kuntchini, kwadzaza anthu, kulankhula zinthu zoti Kalindo amangidwe kuti iyeyo akwaniritse zimene akufuna. Koma zonsezi ni njira zoti iye apangire ubale pakati pa iye ndi MCP, zimene nzosathandiza nkomwe nkomwenso. A Malawi Congress Party ndiye kuti mitu yawonso nawo, ngati angamulandire amene, isonyeza kuti mitu yawo sikugwira, chifukwa Longwe mmene watukwanira, Longwe chipongwe chimene wachita, Longwe kutchula anthu ziwalo zobisika zimene zili zotsutsana ndi ufulu wa munthu wolankhula kapena zotsutsana ndi u activism. Taona ife Akamulepo Kaluwa akulankhula ali kunja pa Channel Africa, akulankhula zinthu zosiyanasiyana zodzudzula boma la Akamuzu, koma sadafike potchula maphunzo, sadafike potchula umunthu wa munthu, sadafike pomalankhula zinthu zimene sizikugwirizana ndi kudzudzula. Ndipo lero nzomvetsa chisoni kunena kuti aboma la Malawi Congress Party akulimbana ndi Akalindo, munthu amene amangolankhula cholakwika, ndipo ili ngati kuti amawapatsa wake up call yoti iwowo ngati akongeresi akonze mavuto ena ndi ena. Koma akulimbana naye Kalindo, kumasakira milandu, kumangoti wapita uku, wapita uku, wapita uku, mpaka milandu 14 mkhoti, zinthu zoti iye akungolankhula zoona. Iye akungolankhula zoona, ndikumanena kuti iyeyo awagudulira mmemo, apange zinthu zonena kuti amangidwe. Koma tinene pano nena kuti treason palibe. Kalindo sanapalamule mulandu wina wa treason kapena mulandu wina uliwonse, kupatula kuti achipani cha Malawi Congress Party mudziwe kunena kuti mukungoyipitsa mbiri yanu, komanso mukudzipanga decampaign, chifukwa Kalindo ali ndi anthu ambiri amene akumutsata. Tigwirizane pano, Amalawi anzanga, kunena kuti boma ili 2025 sinayenera nkufikako komwe. Koma popeza kuti iwowo akakamira, gulukunyinda akakamira kupitiriza kubera Amalawi, chabwino, achite mwakufuna kwawo. Koma tsiku lachisankho, tsiku limene tikuyamba kulembetsa akalembera mukaundula, makaundula onse awiri achisankho ndi kaundula waunzika, tiyeni tipange tonse modzipereka kuti tidzavotere ndi kugwetsa boma ili la Congress Party, Tonse Alliance, komanso ndi utsogoleri wa Chilima ndi Chakwera. Anthu amenewa sakuyenera kupitiriza kuononga chuma cha dziko, kupitiriza kuononga dziko la Malawi. Ndidzudzule pano motheratu kunena kuti pamene tili ndi ufulu wa zipembedzo zosiyanasiyana mdziko lathu la Malawi, tidzudzule anthu amene akulowedwa ndi mtima wa usatana ndi mizimu ya uziwanda yofuna kumazunza anthu amene ndi osiyana ndi iwo zipembedzo zawo, zikhulupiriro zawo, kunena kuti khalidwe ili sitililola ndipo khalidwe ili m'Malawi muno mulibe malo, chifukwa choti m'Malawi muno tinazolowera kukhala mwamtendere. Tikaona kuno ku Mangochi kuli Asilamu, kuli Akhristu, Akhristu a mipingo yosiyanasiyana, CCAP, Assemblies of God, Katolika, Seventh Day, Living Waters, a Lutheran, Evangelical ndi mipingo ina yonse imene mungayitchule, kuphatikizapo Asilamu, kuphatikizapo Amwenye, Abatiya ndi ena oterowo. Sitidaone tikukangana kapena kupangana nkhanza, kupatula mzaka zam'mbuyomo zimene zinkachitika zodulirana makolona. Ndiye ndi chodabwitsa lero kuona kuti anthu ena akufuna kulowanso moyo umenewu, kuuyamba poyerayera, kuuyamba mu njira yosakhala bwino. Tidzudzule pano kunena kuti izi sizidachitike chifukwa cha nsala ayi, tinene zoona, chifukwa chonena kuti galimoto imene idamutenga sisteri ameneyi kumudulira kolona ndi kumupanga nkhanza zoopsa, kumung'ambira velo yake, munali anthu, simunali munthu ayi, munali anthu. Tsopano nchodabwitsa kunena kuti munthu mmodzi akadachita bwanji zimenezi zikadakhala kuti sizopangana, zikadakhala kuti sizinali zinthu zoti nzagulu, mugalimoto, mgalimoto yoti munali anthu ambiri, galimoto kuima ndikumutenga sisteri ndikumudulira kolona nkunchita nkhanza zonse pamene munali anthu mmenemu pafupifupi 4. Zikadatheka bwanji kuti anthu enawa asamuthandize sisteri, asamteteze sisteri? Nchifukwa chani enawa anakhala chete? Izi tidzudzule moona pano. Ngati pali kagulu kena kamene kakuganiza kuti dziko lidzasintha kukhala mchipembedzo chimene wina akukhulupirira, kuganiza kuti mwina dziko lidzakhala kuti ndi dziko la Asilamu okha, kapena dziko lidzakhala la Akhristu okha, kapena dziko lidzakhala la Marasta okha, ameneyo adziwe kuti akudzinyenga, sizidzatheka. Komanso ndikufuna ndinene ichi kunena kuti ndizofunika kusamala kwambiri kwa gulu limene limati likachitidwa chipongwe ilo nkusankha kukhala chete, osapanga phokoso, osapita ku khoti, osapanga gulu kuti tiye tikapange nkhondo uku. Gulu limenelo ndi gulu loopsa, chifukwa chonena kuti kudziwa kwathu kuchiphunzitso chimanena kunena kuti munthu aliyense amene amakhulupirira mchoona, mu mzimu ndi choona, zinthu zake zimatheka ndipo Mulungu wake adzammenyera nkhondo. Ndiye tikufuna tichenjezane pano kunena kuti aliyense amene wachita ndi kukhudzidwa ndi kuchita izi, kapena aliyense amene akusapota khalidwe ili limene lachitikira sisteri wa Chikatolika, akusapota mwakachetechete kuseli, adziwe kuti Mulungu amene ife timankhulupirira, Mulungu amene Akatolika amankhulupirira, Mulungu amene sisteri wachitidwa nkhanzayi amamukhulupirira ndi kumtumikira, samusiya munthu amene angasapote khalidwe ili kapena amene wachita izi. Ngakhale atadzipanga kukhala ngati wamisala, ngakhale atadzipanga kukhala ngati ndi anthu amene iwo akhudzidwa nazo ndipo sizidakomere, koma kumbali zitakomera, adziwe kuti Mulungu amene ife timankhulupirira achita nawo. Tiyamike dziko la Malawi kunena kuti pali atsogoleri ambiri ngati Shehe Chabulika ndi mashehe ena onse amene timadziwa, amene alankhulapo kunena kuti wina aliyense amene wachita izi, ngati wachita mdzina lonena kuti iyeyo ndi Msilamu, adziwe kunena kuti chikhulupiriro chinaperekedwa kwa munthu, mwayi wokhulupirira chimene akufuna. Tikuyamikeni Shehe Chabulika komanso mashehe ena nonse amene mwalankhulapo kukhudzidwa ndi zimenezo, komanso azitsogoleri nonse amagulu osiyanasiyana komanso amipingo yosiyanasiyana ndi zipembedzo zosiyana. Tinene pano Amalawi anzathu kunena kuti pamene tikuzunzidwa ndi boma la Chakwera, boma la abusa, tikuonetsa umodzi wathu pamene mipingo yosiyanasiyana tili against kuchita zoyipa kwa boma ili. Choncho umodzi wa ife amipingo, umodzi wa ife azipembedzo, umodzi wa ife mitundu yosiyanasiyana, Asena, Ayawo, Alomwe, Angoni, Atumbuka ndi ena onse amene tingathe kuwatchula, atchuleni, Achewa, tikugwirana pamodzi ndi kudzudzula khalidwe limene Malawi Congress Party ikupanga. Chimodzimodzinso tipitilire kuima pamodzi kudzudzula zipembedzo zimene zingafune kumaphwanyira ufulu wa zipembedzo za anzawo komanso gulu la wanthu kapena munthu payekha maganizo ake pofuna kulimbana ndi azipembedzo zina. Tizichita condemn izi Chifukwa ife m'Malawi muno tadala, ngakhale tikuzunzidwa ndi boma ili, koma tili ndi umodzi wa ife, mitundu yosiyana ndi zipembedzo zosiyana. Ndi chifukwa chake tikutha kuyima belero ndi kudzudzula boma ili. Choncho Amalawi anzanga, ndinene ine ngati Andrew Masauko Banda, ndikudzudzula izi, ndipo sitilokonzeka kuona wina aliyense akuzunza mnzake wa chipembedzo china, kuzunza mtundu wina uliwonse, kupangira nkhanza wina aliyense. Ngakhale mutakhala kuti mwasemphana maganizo kundale, ngakhale mutakhala kuti mwasemphana mzikhulupiriro, koma tipatsane mwayi wakuchita aliyense zimene yakuona kuti kwa iye akachita amakhala mu ufulu m'maganizo, kusiyana ndi kumuzunza munthu amene sadakulakwirepo. Ndipo ndilengeze pano kuti chikhulupiriro chimene ineyo ndili nacho, amene wachita chakuipa ichi, amene adalipo nkuyang'anira chakuipa ichi chikuchitika mgalimoto, kumuchitikira sisteri, kumuchitikira mzimayi amene adapanga iye chisankho chakutumikira Mulungu mu njira ya usisteri, Mulungu achite naye ndipo ampatse chilango pansi pompano. Ndi mawu amenewa, Amalawi anzanga, tikufuna tinene kuti tiyeni tidzikonzekeretse. Tili ndi mavuto ambiri mdziko muno. Tisakhale tikulimbana tokhatokha, tikuganiza mwa uchinyama pofuna kumusokoneza wina chikhulupiriro chake, pamene mavuto tinawo ambiri, pamene boma ili lapanga uchifwamba ofuna kuzunza ngakhale ma activist, pamene taona ma activist amene adalowa ku activism chifukwa cha njala, adalowa chifukwa chosowa pogwira, amene taona khalidwe lawo. Ngakhale anali ku South Africa, amakhala akupempha ngakhale ma units. Ali ku South Africa ndikumapempha ma units, kumapempha mitolo, mabando kuchokera ku Malawi kwa anthu andale. Pamene anthu andale anakana kuwatumizira ndalama, kuyamba kumatukwana. Alongwe, tikupatseni warning. Takutchulani inuyo, ine Andrew Masauko Banda ndakutchulani Alongwe, chifukwa mukuoneka kuti muli desperate, palibe chilichonse chimene mungapange. Mukapitiliza nyansi zimene muchitazo, ife tinawo ma audio anu, ndipo tiatenga, tikakutsegulirani mlandu kuti inuyo warrant of arrest ija ichitike, akumangeni. Tikakudulirani samani potenga ma VN anu onse amene tili nawo, tipita nawo ku bwalo la milandu, tikadula samani inuyo, mumangidwa ndipo muyankha milandu, chifukwa chonena kuti Amalawi Congress Party akukusiyani poona ngati inuyo mukuwasapota, koma cholinga chanu chenicheni nkuti inu mupeze chakudya, chifukwa mwabwera muli ndi njala, mulibe pogona, mulibe khumbi lililonse, ndinu munthu osowa chochita. Ndi Alongwe, siyani kulankhula za Akalindo. Akalindo sakulankhulani inuyo. Siyani kulankhula zinthu zonyoza DPP, kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika, kunyoza anthu amene si saizi yanu. Inuyo zimene mukuchitazo nchimodzimodzi kuti mwakayima, mukuganiza zoti muime pa shire, ndiye mupingase manja anu motsutsana ndi madzi kuti madzi abwerere kuchokera kumene akuchoke, kubwerera kumene akuchokera, osati kupita kumene akupita, zimene ndi zinthu zosatheka. Inuyo Alongwe muli ngati kadontho kamadzi ochoka pachala kugwera mnyanja. Inuyo ndinu kadontho mdziko la Malawi, ndipo palibe amene amakudziwani kupatula kuti nthawi ina yake munkamveka ma audio anu mutasuta chamba, nkumatulutsa ma audio osamveka bwino. Choncho zitheretu zolankhula zinthu zoduka mutu. Amalawi tili ndi mavuto okwanira mdziko muno. Mavuto athu sikuti tipeze buledi. Ife amene mukutitchula kuona ngati ifeyo, inuyo mukalankhula zimene mukufunazo, Akalindo akamangidwa kapena ena afe Amalawi First tonse, achina Ntanyiwa, achina Mphepo, achina ndani, achina Pongolani, tonse amene mukuona ngati ifeyo pamene ndife abungwe la Malawi First, kuti inuyo mungatigwetse, inu simungatigwetse. Ndipo Kalindo sangamangidwe chifukwa mulandu wa treason palibe. Inuyo simuchita kanthu ndipo simupambana. Inuyo ngati mwakanika kupeza ndalama, mwabwera kuno muli ndi tizovala tomvetsa chisoni, olo thupi lanu, zonena kuti munali kuja, munali ku South Africa, zosadziwika. Musamakhale muli munali ku Sun City etu, mwina munali ku ndende ku Sun City, chifukwa khungu lanu, bolanso munthu amene ali ku Maula prison akuoneka bwino, bolanso amene ali kudza, amene ndi ma refugees akudzereka akuoneka bwino poyerekeza ndi inu. Dziko limene timati ni mchapagalu ku South Africa, inu kumabwerako ngati munali kodyetsa ng'ombe, kapena munali kotchera maliwa, kapena munali kotchola miyono. Musatilakwitsa, Ben Longwe, chifukwa cha kulankhula kwanu zinthu zosalongosoka. Ife tili ndi mavuto ambiri mdziko muno. Ifeyo tikufuna kuphunzitsa azimayi kuti asiye kuombera m'manja zinthu zosadziwika, kumangoti lyolyolyo boma likulakwitsa, atsogoleri akulakwitsa, ndiye ife tidzitata nthawi nkulankhula kwa inu, kukuyankhani inu zinthu zopanda pake, munthu wopanda tsogolo ngati inu. Ndi mawu amenewa, masana abwino Amalawi anzathu. Tiyeni tipange zisankho zolembetsa mukaundula wa unzika. Komanso tilembetse nthawi ikakwana yolembetsa mukaundula wa zachisankho, tiye tidzalembetse, tidzachotse boma ili. Boma ili lalephera ndipo lagwapo kale, sitikuona chifukwa chimene lidzawinire. Komanso tichenjeze kwa amene mmakonda kupanga zinthu, kutumikira maboma ndi cholinga choti mungopeza inuyo ndalama. Aliyense amene adatengapo gawo boma ili kuti lilowe mboma munjira zosayenera, Mulungu amulange. Koma amene adachita mwachilungamo, ngati boma ili linalowa mwachilungamo, Mulungu alemekezeke ndiye adalitse amene anachita zimenezo. Mu dzina la Yesu Khristu ndimalize choncho. Mulungu wathu wachifundo adalitse dziko lonse, adalitse anthu onse amene amakhulupirira iye, Mulungu mmodzi yekha. Amen.